8 марта 2005 года вийна-кх Масхадов. И ша вели цхьа боевой действие, ша цхьа саца еш, иштта эпизод а хилий цу хенахь вайда. Это примерно маца сацийна цо уьш? ДагадогӀу? Скорее всего, февраль, январь, февраль хир ду, иштта тхуна выход динера цара, через Европу выход динера. Шрёдер бохуш вара-кх германский канцлер. Через него иштта выход дича, вай теша а тешира, бакъдерг аьлча. Дог дохуш дара, тӀаккха переговорш йолур яра, иштта, сколько можно продолжаться туда-сюда. ТӀаккха цара тӀаккха первое условие, ахь контролировать еш ю, яц цо чохь йолу ситуация, военная ситуация, аьлла, тӀаккха цара первое условие яра, в течение месяца боевые действия прекращаются, аьлла, в знак доброй воли, суна, я не помню, цхьа событие яра, оцунна аьлла, сацийнера. Сецийра уьш? Сецийра. Массара сацийра? Первый сацийра. Вайша сецийра, но где-то цхьана хилла, вайна ца хууш хилла, хьанна хаьа. Но сецийра. Я, Басаев а сецийра те? Сецийра те. Оцу хенахь Басаевна выгодно дацара, и дӀадахара. Массо а сецийра. ХӀунда аьлча сецийра. Кстати, иза назначенный вара, именно ответственный за это и вара назначенный, Шамиль вара, оцунна назначенный. Ага. Оцу хенахь уже цуьнан садоӀу меттиг мелла къевлина хан яра иза. Цундела цунна любой договор дина, переговорш йина, цхьа яцара, цхьа юха цул тӀаьхьа Аслан гӀуллакх дӀа а дахуьйтуш, цхьа иза а долуш-м. Но шен временно дуй, цхьа садоӀу меттиг езаш. Иза, шен иза массо а агӀор ю положение эццахь, вай положение эццахь. Массо а агӀор йийца мегаш ду, йийца хир тарло. Может быть, тхан гӀуллакх галдаьллачул тӀаьхьа, Шрёдер дӀаваьллачул тӀаьхьа, догӀу Северный поток хьаькам хӀоттийнера, шен админ дакъа а долуш, тӀаккха наводит на мысль эр ду, иза а хила тарло шайн къайлаха политикина. ТӀаккха вукху агӀора тхоьгахь связь ма ярий, тӀаккха и связь, эцу хенахь единица бен телефонаш яцара, тӀаккха, естественно, тӀаккха зафиксировать йина хир ю тхо долу меттиг. Тхо мича ду хиъча, тӀаккха зачем нам возиться дальше с ними? Давай продолжим, аьлла. Добить, тхо добить. Вайшимма да, дийцина и хӀуманаш. ХӀинца тахана серьёзный нах санна, остий болуш, лекхарчу даржашкахь болуш нах бу. ХӀун боху хьуна аьлча, Масхадов цхьанхьа вен а вийна, иццехьа а виъна, девкарвевлла, ицу метте охьавиллина, шена хаьа бохуш, тахана суна дуьхьал ало цхьа аргумент ца юьтуш, со къарвеш, къамелаш деш нах бу. ХӀинца хьуна хаа ца деза, нагахь санна цхьанхьа вен а вийна, и ицу метте хьавалийнехь, тӀаккха хьо Тхо цхьаьна ду-кх эцчохь. И метте чу Ӏаш долуш нисделла хӀума ма ду иза. Обычно санна, массо юьртахь санна, проверкаш хуьлу, зачистки олура-кх цара, пример. Иштта шен регулярный дора цара, церан мачен подвал, бункер я, цхьа бункер я, церан шайн помидор, наьрс чу йолу подвал яра. ТӀаккха шаьш полностью вычислить дина, тхо мича ду точно шайна хиъчул тӀаьхьа, они сделали операцию, тӀаьхьа тхо эцу чу дойла, естественно, денахь эцу чу дойла, тӀаккха шен хьовса а хьовсина, шен ордал меттиг хилла, они произвели взрыв, и всё, кхин кӀоргенаш дац эцу, эццахь со, вай ма хила делира вай, хила ду. Ну, тӀехӀоьттина даьлла. Хила даьлла.